Emambie ndengia imeyomoroberio wensakia. Good morning omwancho murigereria on Ndizi TV na kwario ni ribene ase omoroberi bwelitikolia rero omoroberi gocherekera litikolia wiki chakara Jumatatu goika Ijumaa chinsa 12 goika chinsa 3 aigana otoko batokorosa litikolia ito twabatokoba manyinara liabetega gwateka litikolia igoro litikolia bono mambia na boigo twabatogo sansa monera amangana ao agendrete ase ensi ito ya Kenya anene mono ase orogongo rwa Gusii. Bwakire bya umwancho murigere bitasene Ndizi TV ne mambenge nyasatu anteire tomerera sembe ukwarega ni kabisa ngotenga karibu kegima imeyomorobero ENSAKIA ne umorobero okorosera litukuriao umorobero gochira sole bene eri ukomanya kogosemia na boigo okogokya iseigo ngotenga karibu kegima tosese umorobero ENSAKIA tonyale kwemanya naria yagendrete korwa litukuria igoro obotuko bonsi paka wikaboniga andake alitura manyanga arachi gokorekana litukuria rero ntukomanye asenchera iyabene edetari ne DORCAS kemuma na kwareganiri etunyauchaka umorobero ENSAKIA abene menchenkoro kwa job maangi wakire buya DORCAS wakire bya na kimambia obokiete erebya sana kabisa na ndendo chenga rero bono nigo ense busebinto bitoncho kanene the weather egere engia kabisa egoronja betego kenda kigima lakini rero ndoche embe konya kugusabuya biya igo muri lyo Ndizi TV olibona igo endete korara lakini kwa bekuru morobero ENSAKIA buka tode banga imemorobero ENSAKIA niko toko moyo nga kwabuka kwenda wakole kwende kibago manyanga enchiro kole merimo yonerera determine enchiro gochikoragera nabo igo mwanju muri lyo Ndizi TV ndo igo tiga isiko kyagera ntobwate mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News ase ensema YouTube Ndizi TV News boigo nabo nabo tubwatira website www.ndizitv.net nabo igo tunyole awetira sin number ya 0792192834 inere namba mwanchu murire usangana intwekerengera likiawe emambi yabono nanene ase ewo yosoya ribabire batatu aso mubiri basoi batenga bono echinga kitote itukwemanya inkikegendrete asenseto ya Kenya ase orogongoro ito rwa Gusii nabo igo amone asense engima ekegera ntubwate nonyina mashabiki kurochinse mochi cha diaspora ayonse mwanchu murigeria ntolenekeranga yo kumanya imambi yabono igotwa kwaleganie twagotenga mashabiki ito babo yabesho beshaye babo ritunda green babo Dolphin Morat ko Yusufu Motangi mwali mweno komochere mwensipi Krisarogo abantu bonsi momanyo nyancho mwensi kwatenga karibu toseme asomorobero ENSAKIA asenchera yabene mashabiki ko chinsemo chiricha okorwa chinsemo chicha soto mugirango mate tago nyamarambe mate bonsi tokubatenga soime yomorobiro ama kurukyobe nyamachi gorari mwensi nabariganire obasi kuruchinsa machonsi nyangoso soime yomorobiro atanyale we ochaka bena bigo tumanya nkikigenda tasensitekene kaya tware mintebinga bigo kolekana asense moye chisemi asense moyo bochenu ayonse mwanchu murigiria na artucho kutwara emambia osengambo yemambia rero turakumanye kolende mwaite buna botambe register na eroro ikatuma ki register barabi bali basoire asomorobiro emambia boniga abantu bonsi nigo bono nechinga kichabeno bwana tokotuma uchumbe yawe kimambia yabono otote inga kikwa bokire na kyobogete nga yobogete koru na kibwerobere tiko chakari tukoria oli abene bali bakwande chiro nimeta abonchire bechiro ya yakoya bono ba myogete kabisa baikere baikere nonyane bituma baikere none chinyeni nonyene ali amatunda ale fresh kabisa atarakurone nakagasoiga igo bono mwancho molete nga ye ukwatrete nga ye Ndizi TV okonyora koru bali bo tubwati transe enchere mitandao kabisa kazi nzuri sana tubwati nabo igo karwa ikira sinsemo yo mutandao tema wosanga gochi ase abamino etibamanyanga ENSAKIA nerororo enegendrete obosemi obumbu kubaitira amangana ya mbata bavante kumanya nombarabu tabasa kubaitira anene mono imeyomorobero ENSAKIA tote banga talia ebieka no maito bwansu Ndizi TV toro bwansu bwo Gusii ase kiromorobero no bwato bwansu bwaye imeyomorobero ENSAKIA niko to bwato bwansu ENSAKIA ngakire buye kero chako litukoliao ko tengerete omorobero ENSAKIA DORCAS ekobabuya sana na ndike ko nginyolinga
abantu mbabwata okwegena okwegena ao mbale babwata okwegena buna kingomere ekemoni ekemwamu nari gochiesa sabali egokuba sengenje ne bahati embe ane mbale bwata okwegena nga kinkoboka nokoboka okobe osokoro gwokobe kogotanga niko otanga niko tachansi nokogoro gwokobe ngesa bali egokuba no genete bintebi tindiko begena tindiko begena aseki ngaki ukore magaki kwande sabali kero kumere kemoni kemwamu ne kemoni kawaida ne kara ya yerebo ora umara aro kire makarabe umere kire gosena kike balire umete ine kara yekemoni kai ine kara yekemoni ne babande abako kebwatani ne bintu bitayo nche ine kara yekemoni endo mate na endengo tana ranga abanta bange nigo nonya no tuye kemoni kemwamwe bakobwa abange namaine lakini job tianda kubura ikira watanga isoko nyore kemoni kemwamu chira toko gendera na safari gosasa toko gendera sikwale gochi inke kemoni kiri kemwamu ko manisha gochasore meaning ya enere okay tingo nyara goteba gocha sende na bingo teba gocha sabantu bande koingana na abantu bande ebakwamba go associate ekemoni kemwamu noborogi na mangana atali amaya nemekosi ayabona mugano nanyo wikandiye mugano to tebunga oyose kwanda account eri ya 001 ingani go konyora nga tuli kwamini gose kineke moni gose Nyanchama tenga ayebono okoba maiso mto maita abantu abange konyora nga ekero konyora kimoni ento tangano gokegosa kiatama bona abantu abange bawete sana bimoni wanti meti gari bimoni lakini ali nkugune kimoni kende yonsi kimoni egaterra buje igekenuruga yo kwa keweta para bugeka ikitari kimoni mimi naitwa Fatuma mate lakini naendeka to tigaleta sabwo ensemo abantu mbali babwata obisa nebitongwa ebitongwa buna chisese ebimoni abantu mbali babwata obisa na biro timaitinga ibi abagaoserete muntu aondanza komera ese ngende tanganya kwimukineligena kugiyaka hani batali friendly tinkumanyanga obubisa obunga ibocha bwarukene umaitanda ke oranyole gusinja amurumiti andake guseka mu minyokie yandi nda manyinga nande mbale banche tachisese sana yani sesa kunyirangiria nyebere lya nyebugori yani agotana gasese bunaka mwana kai yani gobona na manyinga lakini njoma etense meyemo aboso gwanje chisese nabungo cyana kumike gimasana aserero yeikiro umuntu agoswana umugusi amenya tenesisi nyumba nikintu yowichani kegima ekiagera matuka akare ese bunego tema goswana gutacho murango iga ekonya oli gesure getindi aire era abantu bale meire chisese agasesa kana bwa tererega nanga gosibigu no muntu kabisa jobu ense bono tioncherete saligeti ense chirigeta chibagolete konye tora manyanga ense boniga yani chitigete kyagara abantu bonchurire batigire korera abana bono babegete chisese koboko ebirogo iguro esese ko rwesese ko kunonya emili kwegwesese kale ko kugosenga James esese ani esese ire rieta bagakwabo ronyo magani ogo chenyo enkeyo okoro rieta gosata bo magani ocho ko koska kwanyoranga bone gose mugenta maite mukabwato esese aye kwarangeri Oscar cambio Oscar yani esese itabanga no magani nera kali witabon Oscar baba babere mangana wichani mangana makomu sana akire nande mbiya renda sabanto rende bakorokire ndo bwanchani go cyaseme nyamarende bari ko nyagosera meta chisenchire bakoli nonyene chisese esese yani ero chastoro chino ja koli chisese Kenya tuika ekiagero maite bono onye itachagira chituga twachakira gochianchira na bona togochianchira buna bamate baito maite bunegetongo yani monto toko yani ribona inga binadamu ese sawa tabi karansa ga bunko bangi yikaransa
Ese otainga ndindire nyame yako lende. Tari sese chiga cha kawaida. Eche uko chiko iguri misu cha tachia tamane suguri. Kiona. Chisese tokoli ne chisese chiri. Chiri otainga aye bela yenda ondetera amaji. Ese ya imuka yeigwa ngaki ategende siko ikaranso yeigwa. Gendo tumeke no nyene ne poti yeigwa. Chisese bunecho. Nyure tumugano yo musaki ito wa mangana maye na boygo oyo kotarete umurubiri gwo boli minobonda Mildred mumanya beteka okora umuntu na rocho bwa utugete chisese chinyinge kigima chisese chirenga ine mori maite chisese aguchi train chisese chiri tofauti sana kwali kurigeria no nyene mugano robekire getaseni geito ga Ndizi TV emo ekimambi documentary eni igo ya murekirete chisese amane bokurigira komanya nga echitobwate timeti nga inamba irenga chigakari chisese nchiro chisese chiri chigotume kuno asoborendi chiri chikobe kubuna rende chipeti bagoteba chisese chiri yari pakukuri batanga kai jima itesese yeito simba yoka lakini chisese nchiro rense chinyingi uneyo ime chiwateba chiri chiko chachiko korona sabanya nyimba bachachi kunyonka yiga chibwa tobore ndibore tight otata che compound erime oroche sese yo Gusii ne nyale gokonyo munyanyimbo boli agasesa akasina konyo turi konyera muito akaumbwa muito gete konyo turi konyandagera kabisa mwancho murigere ni goto ime yo mururu wensake mambi ya boniga tutete kumanya ngaki kwa bukire andonsi asore ande boyikoto bwate gwetera senchera ye metandao asensemo ya Facebook otunyabuna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tobwate buna Ndizi TV News na boyiko gwetera se namba tonyode ase namba ya 0792192834 torikire SMS ya mambi ya bono tumonye na ki ogendrete ase tukolia lero na kibwiro bereti uchaka tukolia lero muna Ndizi TV niko twero bereti kengima okorantera ayagendrete asenseto ya Kenya na boyiko ayale agendrete asense sorongorwa Gusii anabo igonto bwate abageni babere rero yani tukona bageni tiganda abatogeri ntubwata abageni babere kigima ase emambi yaboniga ase turaje konyoro magani omutangani oyo manyekene na meri mumanye oyibono ogochikukwanira igoro yamangana yogosarwa kumwana omunyaruka litukoria rero nigorire litukorie kokora ogosarwa ko omwana omunyaruka ase ense engima igobono nilitukodotete chengere kabisa to manyekani nga mwana monyaruka tabwana tigosarwa ebintu ebyo mbyarete chinga kichiri cha maiga ama tukali ya maiga kabisa ndimbi mbyarete nabayigo magani okabere na magani momanyete kigima omonyagitari to tenacious oyogo tweresera ngaki oranyorobo gwene gwetera ase amariogo ali yege koro amariogo ali yekenyeji igobono ayonse mwancho murigeria nigo yao na singencho yao gekogera ngatu ikatwarigani abagani abayiga batobo manyina bayigo obosemi ase ngencho ngakire tukontugane tikomanyane kigendete asensete Kenya na ase ensengema mwancho murire Ndizi TV ni goto tabinga ntu yugo tiga isiko naboko enda kusangana ntu ekerengere kya to tabinga yugo to bwatia naboko chinga kibune chiki aga to tabinga litukolia lero ntu bwata bageni babiro yo mugo gukwanira amangana arengete ogosaroka abana sinyaruka oyo ndi gukwanira igoro ya mariogo alia yekenyeji herbal medicine nabo nabo konyango to libuli ya bono mapema tonyo kwerowe kegima elinda marbolia yonsi pyo kobolia tobe toko baboli asebo igo entunda yakabetora batoko so asense mo ya magazeti igo toba toko emanyi na alia ya aire obolito asa magazeti asiku mwanchu muri Ndizi TV na kwaliga ni bene to basa gukira totebia nga yo ende to bwati akorwa na ende mbarabia ba ogoso ya ase umuroberio bwensaki abuna ndoche asense mo ya Facebook Rebecca Bochere awina tabanga great good morning emambia engia mwensi na abakane pamoja na lituko likanyeku ochiase amashabiki abairi abasani bila kusahau abasani bane boyigondoche ocharu wila mataba listening from Senzi Kisii Omurai Peter ongerige tate tenga bakibori bakibaboli atabanga following life okay ndoche agotebanga kolubo kibaroli
atanga following live na Samson Migosi ayera korwa mara ni boda goteba mature stage ateba ni continue bwakire Ndizi TV na wigo Josephat Mwenga a password good morning from Thika Massive and Bismarck Mukwa ateba protector Bismarck Mukwa korwa Kisii getembe Nubia niko na my beloved wife Sharon na my son Eugene, my dad Ateka na my family members. Nere wigo Dolphin Mora good morning, good job, good morning job Dorcas na Abigael watching you live from diaspora kabisa nere Boigo nero mwanchu murigiria nero kumanyikana nere 1% Thomas Bundi kurwabu machoge kerongorori ni agateba niko tuned na my lovely wife Kimuntu Bundi Beatrice na Chara Durura maturity pamoja kurwanya Chichi secondary school Omorai Peter Ongeri Getate kurbuke barori na Charo William Ohego yikuru Sensi Kisii County eno kumochere ata good morning watching live from Musebania Boda wakire buyaki kimanyasaya otokonyire narori tukorinde nkoganeria au wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema atie bidii kwa masomo pia siwezi sahau mama Minto Batseba kwambuka olebyombe mwanyabando atwale emambi engi ya Kennedy Gisemba tuko pamoja this morning. Good morning our esteemed host and hostess Jobana DORCAS say hello to all ENSAKIA viewers this morning. Good morning to inere chamani ya mashabiki kotinse mochiri cha diaspora oyumaikana nere Kennedy Gisemba. Wow, alafu ndochi na mangi abetaka korekana lichukuligoro amangi abere aendete korekana sense ito ya Kenya asindo chinga omonyanyimbo abanyanyimbo babete bakubeka byara omugako yo mubwate emyaka 50 nibere that is 70 years saying enjo abeta wito mwana oyo obwate emyaka 30 nebere 32 years igoro obolimo enga kyoro chamangana yo bolimo ekyagera beire gako irera abantu abange kusira magimabo amaremo chidemero cha irira abantu abangeriro cyane abantu babwatera ngo sana batete kumanya ngaki nkonyora kale mugetega montata etende miriani maite nane ngoja na robo ko mwase bwa bere bono iga abaga kambari batate duwatira bana baba marimo timeti nkibaganyete timeti aron kibaganyete rakirende anu metekera bana bawo chibabori ngana buneju ego che yalente liberera buneji bono ego chalenta mangana buna ekiageranga akoranga bono obolirwa maskani utiasari akoranga bono igo korige ntekibe ne wenerete abagaka babanga bana baiga babo mapema eketo kumanyana kimubo kimama mate eni ngana bengorra se ange mono narre se binyoro umugaka bwato bolimo bone na bwata murasaba kenda tuko batira bolimo mate mbiyo batira kole moyo kubwa abana bachikurwane obolimo ekero gwasirire meta bunane gasi imetigo se sabo ibo chobale bakabori ahora ki abana bawo konye bayikire myaka eri byo korokiwa metina abana bange bakabanywa mete babwata abana wikaboniga batamayitinga ikibabwene kole amete ba onase bakubike nyumba baganyete batebigu baganyire bakomonto ko sidiro batara kwaki atara manyanga yabwene tokoberera ono nandekira mangana ya chirase chinka tigenga abantu bateme kunyira sinchire ndongi abantu mbakonya iranga nigento kiyamakwiri yani talinga gento kyo kwabo sunakabo moyo yani life and death tiga abantu baganya namagana ya iga nona bagambe bakwanirana nona bagakabika inyuro nekiageranga enenga nendito andamete mbale abasaye mbale baraba inenu jobo baraba inenu okonyoranga omosaya tetatiru neraonie ninyorete mugano getiga emyaka ya edriga mosayo timetiale otumika mario ga yogotindia akagenda ase bamete nangina koro akamote birende nkoreki ngoroki ase moro nintakana ngoroki ndase mbone toko kolema omumuro yabo atekerenga gyokone akarento monta amo nerinda korati abantu
Mungu akatina kapatenchi ya tindiko kwa atira bole mutindiko korokia ekyagere kire ngo bwate kwaera sirengante ngoni ungatire ngoni ngole kie piki wete abasare mbale ba minute chipiki sana ona egento kya egento akorito korano ko ngento omongino yani ngane iju ikararanda sana mi account ya Kisii yani akakoro mongino nganyo ale bono linde endemereri atete yani ana mangano goichani kegima na inde ekero konyoranga endemere koirira umuntu rugusosirire obute mochari ase miaka no enene etano miaka 10 goetani miaka mengi goetani mate nakingoteberanga buna abantu aba onye kubwate okubwa nya bana bakorire skuru anya bana ba at least ba very responsible na bwendete obeke bintu in order na rio kora jiko sira mate otabangite bintu byo mapema nayo taigo cha kwenigo to cha kwenigo kiagere bacha kurwanira uri mobo ate benga ntuli komweni mpaka tuwa kodire kineke mwe mongina nare chinsa mochiri cha chogo gaiga Kisii County oikaboniga tarainiwa miaka yaraitire goetani 5 asinaroche omwako oitete mwaka oite miaka ngebiriga akareto buya job akareto nanda akairani yani akaini kubuyo konyoranga none akareto kurumocha ribuya ogwika kana nanda akairani kumocha asiki yani irani gunyo kolengano omugana abantu bako oirani gwo gwetani rimo gwetani kabiri akoletwa bakabasinyana nando irani barento yondo tubokata kanchi ya ndora kurana nando irani yani bantu mbali gote mukaso molembe bono asiki amalimo nabo ebwenerete toirane back to the ando tebenga torigichinchira chukuga ya namangana ya malimo hani buna yakabedege kuraba kakabari kurangirirwa bayikaransanse babanga buya kini rero nkoigwera barabagaka musika taito bagero buno taite yani abantu bari bwango bande bari bwango nawe gontoro chinga committee eri ye bungene koriga lyo botumeki ebweni bo ya serikali ase chi skuru chubo bunde amona ase chinsemo itukorigo batarete politikan ki to ya Kisii Polytechnic asibono bale ngeno monyakirogo oli otenete amangana yo obono nere omobunge bwensemeri ya Bumula wanami wamboka asibono olindi batekera ntekerenga kyawe kyagaranga anigo omwalimu omonene bwe skuru eri niga bakagosira mete omwalimu ori principal Mr. Daniel Nyariki ni bakagosiria obugima bwaye ase amatuka makaetire asibono lende taraini wa ikaboniga ase no YouTube na Ndizi TV totoma amagomba itoko cyase aborokia family yo mwalimu Daniel Nyariki nga twabate abiri pore korua Ndizi TV no tore amonainwe achinga kichionse ase igotoko basabera okoremi wa kwanya sai nabo igo mobe mogo twaro bole muchinga kibune chimate nchiringa kinyororo na aborokiwa bali na tetega ali enchira naroche bakendete lakini ntunto ende toko basabera mayanga onsi na ere na ende moche mobia kabisa na bande bonsi bali basiriti abamwabo tukwatenga tiganya saba gate engora yitokorwa Ndizi TV babo kemuntu the actress bonsi pora sogosiri momurumino bonsi yabo amisi yasogosiri isemoke bonto kwatenga engora yito baikire chinsamo cha ramasha abon rende twatumira magomba yitokorwa Ndizi TV nabo igo twaro chinga nigo bono serikali etete ko nga abayibuli bakanire chibesa chi school fees kwetera senchira ye mutandao engane yabo akana chibesa kwetera mutandao kwetera senseme ya digital nigo bono yabirige koreta liberera kigima ekiagera ndo chino ensemi kwa merire serikali matenga bono nigi serikali etaite kuiba chibesa cyaba yani ekagere ngita etaite kuiba chibesa chi school tebanga ya nto guchu kwanchera na gente kyo kagima
ngakyo korengani una DORCAS korengana nenche ase wakanira chibesa asumuru biryo oizitizen oiwekerero bono rindi tugochikoba murubiri muya aseki abayibori mbali bakoire ndagira ubwate amatoke ubwate bituma kwaira mwana ogendera ne school kwarori yani oenda na masomo buya igo nande mbali yani mbali bakugenda banyakora ubesa nkinki enjere bano batenga bono wakanire chibesa se enjere yekerero wesimi mo wakanira aseki bono Jekora. Trio chokalento botutukan. Mate ene nchera yamo yo chukoena kinga nona matukali yako chibosio. School to chukomente school fees. Wone skagere school fees bona ni gemanyire ni igere iga. Iko bona ebarabe wagwaka na gwetera system ya serikali ya monitor chibesa irenga chia soire no ene karo bate ko bachibesa bamanya okolemera unkoro kenye more buya nabakora ali ngamba school kichandikete toro chense meyo ense yasenche ya bado amakongu nale mechando nero ikegera abayiboli mbalinga bamaite babwate bakocho kwenda kusenga ibachikwakanira chibesa bona igenzi abiri digital kenyoro kibata bwate smartphone kenyoro kitanyole smartphone lakini amayiboli abange batabwati abayiboli abange batabwati amayiboli ogali nyaga ichoncho imali misosi neme enga yago twalire smartphone taigo choche town no endi mu abone town nakuboli nyagi no maite nyagi choncho nyagi choncho na orante abi nyagi choncho no maito lakini ya matukali ngakora irumanya goikie town no mai mbabu atie ase town maite asina no net network chiti iyo DORCAS tutige kuirani oro wangurwa gusima ya ekemaine kwana ki tutige kolikeli no nya Gusii dige no nya Turkana dige no nya kwende ma Garissa chinse monchire job no nayo go ikoro wa kumenga kai no mbara wata maiti gosenga no nya nebo ensi ya myamukire ayuna maana lakini rende serikali bachibarigire murobiri lakini ukurigere biyani ya serikali gwetera se umwaziri utenenerete amangana ICT ukurukunga Eludowaro niko baenda tukubika chiwa wifi kirase ese igo abakenya bali bakorwa stinse mubune cyumba takeire bamanyenga ebintu bice chekire Nyamira ebintu nchera ikirana lakini ndi nebintu bikunya gonchera liko chibosia nabora lakini ene ndo serikali bwenete boyigerigere likigima ndo chinga ne bwenerete ababwatani bechisemi serikali abayiboli abarayimbali babali bakurukunga PA batenete kyombekeli kyabalimu abayiboli nabo igo none serikali barayikara sanse barenga no twachide gwetige nteke ndo chinga nebwenerete kirarigere rubuja kigima kabisa kagera twaroroba ko ngwe serikali ye nige gwetige ento ekoti yatene ndi bamanyo chakorosiri chiko bamanya gukora public participation because iri swali abantu baendete kwebolinga bakore public participation asingane babodi yaba basangerire bengere kurwa saba Kenya umaide paroda matuka abwangoiga bakora achaka bakakatwa mawo chaka nande kubole bakanya kai mwanchira ni to chake mwanchira ni to kariga ekera bachakire bekire gati ejere bobo mentere maminche nyeri chiko ikiagera ni maetenga na umuntu arachande kigambiro ari gote ni umurobiri batebenga ekigambiro inga sikemero belia serikali unabutambe ndo maite kigambiro ngo sikakere miro belia serikali nabo igo bono linde tigamiro belia bwati bone korenganeri chiko korenganeri chiko ntonyoranga tokwanda mamicha yeri chiko nabo igo ntoro chenga amo gakoyo mena beruite kabisa ko chinsemo chiri cha kyonganyo eruite kabisa iga kero kwenda go chinsemo chiri cha keumbuga base aganse makuba ko bago karuka nga staff training muga kojua airuite agatanga tigango ngimo kenkoro mochando oyo mochando bo tichana kwe mitaro meteka metaro bone ga ya ticha ndebo chafu bo iteka kirase kero ta chinsa mochiri cha daraja ga daraja mbili mata na bokora asigete amacha machafu akumnyuka para igoro amacha machafu sewage
siweje komyoka para igoro kabisa yani bochafu bonyenyeri bwa beire bo wechura ase chinsemo imiyo mwecho bosongo simiye county ya Kisii ono ntamaiti nga ye serikali nekyombekeriye korigerie mangana bunaya keberete ritanga nizora ikirabu nkoranga enseme motigato tobetoko moko boko mogakoyo tumwakire chinko bye kyagara okono kwerwa kone nabete gakwe kabisa erwete kabisa ko swago tichore metero mete erona manyeto na maitoboro obokongu bwasayo na ndeke dokuligilibia ensemo yesekana neta kirie bokirire ekyagara tali emirimo yaba Kenya wesoke kera litugo kora kasibuni igekora kinge kera chite kwe wesoke gukora muntu narura iri asigasi kabisa wizara ekurigerera ibintu bitochakana na county ya Kisii boigo botinene libwe chire ibo sebo obotinene abara ibenseme imbaponete bebo babukirere irinde babakoranga nga inchere kibara koraki para bago kinie kerengo kyobo chenu asensemeyo nabo igo igintunate berango mugako nabetemere gakore merememene asa matuka bongo ikora abantu bakwerubori abantu barosa ninyorete miaka eri yakare dinare ukira ndomoke nigo abantu bari kubuka kurwe kenyoro onye para yasarekire bari manama kombe kale mwete yarengeri gisaga buya sa isaga twale makabisa twale abantu barangiriye barasa rero ntuchikole mepara yakoru nyamatara kwenda embasi abantu babukira obona muntu oli kwenda kulima kibago kya otiga waende para batiche igechi para bale mabuya kabisa ipara yaba habikwena magina yaba hakini bwango iga nte byachabika babobi natinde ko igoro nya bago tuchikora bya makuru omoyo litwabwate noro use twamanyire nga inemere mu serikali moyo itoyo nabo igo amatuka amaiga ense yoborai bo murayo omokoro oyo nere urkinya tantoro chinga kazi kwa vijana nyale ngororo umete kazi kwa vijana yiga abasai bale kwenda bale ma emitaro batubura kabisa baye nibo chef ensera bete omurobiro no bwanto iranigo job amaene noruchi nonya ndochinga no embono iga nigo mwaziri otenenelete oburai bose oboteneneli bwe chiabisi cha serikali mosa sikweta yanga bono anyway sinta ko ya chinguruke gima na rio onde bwensi okurweni wa also wajeshi kero maite kyombe kelikiani wa abantu bali nkonyora bale amaegelio amangi kegima na ninyorete nalo kire twatenga kare amatuka kare otaraso no sini university ose college kwalwetira amaegelio anywise kwale konyora abantu abange babwato umanyi bwigoro no marayibu ense na bate betamatuka na ono mbachi bachaki omurobiro kokore university ande kwaenda mwetira omurobiro buno bwana anywise bono kwamanya kwaenda bonase kulikwa nkenga nga tari NYS yoka abana kibakore skuru ni eikira sebone babwenerete baraigeliwa igoro yama baraigeliwa igoro yobugima kwaenda no ekerwa kore form 4 mwana no ise kwaenda no ise mina chiwiki bere karansi bunzo oteunga ngakyokolinda chibesa chiao nakyo kuchikwerena maete ekyagere tokora kurus maete amaigelio naro konyora kurwa sikuru chisemi chiskuru ande chisemi nchiro chobugima nabo gweta matemu yesukuru lakini oika matemu yense bosa matemu yase tomenyete kwanyora nga tuli kunya yobugima asigine bwenerete ndochinga abana banyora amaigelio bunayi nabo turanyali gutanga ibintu bingi bya kwenda konyora abana gweita ni mwana kamete kaira amaigelio bunayo na konyora nga noye nuko umanyire nonya ni nchira kulinda chibesa chieni munawo chake biasara bya tero chwatemea amangana yokuliko goko anene asense moye kanisa babwente babeke mirobiringa buneyu erinde abana abaike ko bachire bandagari ba woba seminar barandia abamanyi beri ngana lya Nyasaye babatebi kabisa abana abaike bakina no barosirena
igo twara chingencho chiri igana kabisa igo mwanchu murigire bono nire buya abana baitu tukatwara abikaransi twara aba basemire ndebu na jobwate nga abaenda lakini ne ase serikali erete getenga abantu baitira amaigeri ari NYS umete NYS umuntu ore NYS ngakoba akwewa maigeri buno omo onyanyimbo osebuna omo abosebuna amachoni niko bakwa manyanyi amaigeri ayo igo bono mba manyetire onyene kero koligire kera bagosoka ndibe chinga kichiri bako graduate ekero koligire niko ba yani banga basigara kabisa niko bakore bintu byose bibigo koruna abanyanyimbo ende abanyoranga abange babo nabo babwatu bumanyi bwigoro naende kero bagocha chinka chaito no nensemo y'oburendi maete oburendi bwaburira matuka bwangoige kabisa kabisa nkoranga nonya no mu Kenya onye kobwate chingoro kobwate okonyara nabo bwendere to ende nonya mangana taekwondo ekyagero boke bago bwaichoire bonoro chikire montaranda taekwondo ngora konya bono aya na maigeli okwegera elindi ngendo ngero nga self defense yani ngero kwirinda mate job kire monto chire gari taekwondo self defense nega se con kabisa akiri bono kiro monto etoko bwana kumatinga oyo tingo nyara kumuibera ikyagertima iti umanya bwate nkerengo kikyagera asense amwe taekwondo mbabwate chinyota bakwewe mbale kerenge gitangani egia kabiri gatatu ona na bora tembe gotiema oyo akinto maidinga ega kale kerengo gya gatano naende nabera ko naende bintu biro nkoranga tutugereta buntu bwene twigire bintu biri basic first aid ose entireli oburwali buli obutangani naene kero montanyo ali rajali abantu kunyara bagocha ajali lakini mbama itinjera bakonya bali babwate numbu basuka igo naende nsemo yende no na mangana yo wakopari those are basic things abana abantu batakire bamanye wakopari ne bintu amainero nande na Kisii yacha CBC njacha nande ne tokonya imange bunayo igo no mwanchu muri area asengencho ye chinsane biro ekyale na tawate ya batangani ngani igo tukoli alero tubwate abageni babire ase nyumba yeito meyandizi TV bwansubo Gusii igo bono ndere togende asense meriyende yo motimuko eri tokoirana ato yarigani asense mo ya magazeti tonyali ko chutia ali ya irobolito asense meyo ya magazeti korende taragenda asense me ya magazeti tikangodora manyaba ostora so asense me mitandao yeito torangambare bali ase umurubiri gwensaki emambi yaboniga asendo chingana Dolphin Murago ta good morning job na DORCAS na Abigael watching you from the diaspora Santikima Teresa Mbogo good morning job DORCAS na Abigael watching live from Saudi niko ndani keme Sofi Motangi shabiki ayama shabiki alemete timu hapana kosa good morning team ENSAKIA Koronya Kongo Junction niko locked mpaka tamati asante kigima nere kiongoza Vaneo Serio good morning from Diana Bonchari mark me present asante kimembu surengia Koronya Bonchari babu mwanchani kondani ina honorable Doris Donya atoto aburi asante kigima lochi 1% Thomas Bunde tebe kurumacho ge kerongolori niko tuned with my beloved wife Kemuntu Bundi Beatrice Samson Migosi kurumara ni boda mature stage niko tuned nani wakire buya Ndizi TV wakire buya Dolphin Murate banga good morning job DORCAS and Abigail no chebo igo ensemo ya ye Teresa Umbogo good morning DORCAS Abigail watching live from Saudi ndani manyanga maigaye michambo niko tubwate Abigail Nyanchama super producer super director nere ogora umurubiri gwensaki okwene kinga chibiche chibo iko na mario gengo wikirare asenche wikira no aseigo ntore no mago kigima koba nere ase ensemo yumurubiri gwensakya Wanchumiritika toka asensemeri ya kamera studio turenda maturasi mu madukani kidogo toko irana ndure na magazeti to basoska to basokagenda enero Ndizi TV bwansubo Gusii omurobiri onensakya
bw'omugusi. Oburimi n'obunda n'omuri oburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi n'obunda nabo igo oburimi n'esiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bw'etugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi n'obunda oyogotera butambiri tukolia chimaine ense yamone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi n'obunda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande baka somore mimo boli na ki akora mabera ya nyara ko baga gwansa iga Ara sirikende. Yana mwefeta kweli. No mageni reta iruge. Bora bwata na moko iga gutije ko. Ndio kumbwatera. Ubagata ndo mochinga mono. Mtunga mukipeti Gusii. Binya sana. Na mai bono ma ubon. Tate murule maega. Otuetire. Na kuboli go monta karaga sokoche tone mapoisia chikora. Eko bio bege to sene musaje. One ratu kumumuro inero kabiste nyaroke ya mino ngi muro chikira abe sengenjo bono mwangire gutwaki mupira gaga. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ocyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwito gocyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabo kusanga nainto kidiage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabise cyete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekero kogenda nyakoe gose o akisimi wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isatu isana nesato isana ibire ayem Deni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanjaniye unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home kitariki 14 cy'umutimuri gukabere umwaka y'ukiri 2024 iyo kubahorokia obwanjani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals nyumbani kwetu Foundation a company ya Davis and Shatliff Wima Electrical Kisii Family Medical Center Mama Tefi Mitumba Bells Enokem Agrovet egatia babwatani bande Ndizi TV you are our Valentine. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete nabuhigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonjereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Kire buye mwancho murigeria bari bagoswa boniga ime ya Ndizi TV ngukwariga ya sentunda ya kabere
ngato chake asensemo ya magazeti bono kwenye kukuboka boniga ayaranda aragwetire korende bono turaenda tambe karibu kigima twemanyena nalia yamurekire asensemo ya magazeti tosebona asentunda ya kabere yo murobiro bwensakia muna tukuria rero tabotenga tukuria rero tubwata bageni babere kabisa ime studio asebono barachi kototebyanga igoro yobo chenu ritukoria yobo chenu kabisa muna bomaite ngari tukoria Jumanne ne tukotokumarikira amangana arengete na afya yaitu obo chenu ekera obo ekero manyete ubwate afya irengia nigono naye ogwetogeria oromonda obonda tarikende nakero ore buya igo otari gwati gwande otaigwete birukunyande nabo igo menyete no morembe no nyana ase ekenyoru kyao inera afya erengia kabisa una bobonda bono ntuchuko twara mageni motangani oyogo chikumarekera amangana GBV amangana agose female genital mutilation ona asiri tukoria eri tuko ya zero tolerance in FGM igo bano mwancho murire bono sensengi mali tukoria rero engana nere yogo kwanika tukore amangana yogo sara abana abanyaruka sense yetu ya Kenya na sense engima igwani tukoria rero ntuchuko twara nere meri mumanye oyibono okura sekiombe kiriki agenda forum erenyale gotwa oboseme igoro ya mangana ayo gukura obosara kumwana omonyaruka etotete bono nentwe county ya Kisii tekonya watu kalioka tokonya watu kalioka ngani ntore namba ya mwana namba ibire mbese to ya amangana ayo wekatokole zero tolerance ntotegetie ndeke ke konekende bunekyo andonse asoro ngoro turu agusi ya ntotetwe umangana ayo igo mwancho muri yango kwale na sentunde ya kabere bono tunyale koligeria amagazeti asenchara yogokirana mwancho muri Ndizi TV mnatwabere to kumanya sama tuko amange nelinga ekiringe yetu kya Ndizi TV no kumanya oboseme naboigo okine kurwa sekerenge kemo gochia sekende nageko gerato koleta abamanyi bebinto aseigo gendera gotengera iga ime Ndizi TV natora to kumanya mange nabo twatebuna gendera gotuma amabori yao to kanyo mogeni aso studio sekera so kirinde gotuma amabori yao otebanga mapema mbuya mapema ndo best yase oigo togotebinga chinga kiechi nabo chinga kichiabene tuma amabori yao lintobe to kuiraneria ekero abageni baitu barabikarana bunanche job maangi nigonda abegin ko baira gwetira asengazeti ya The Standard bunabotambe asendo chenga page entangani ni watebanga anger as hundreds stare death in the face nigo abanta bange bagechiri asengenjo bono nigo bare no bwoba buna nigo gas irabese gutuboka nainde ekagani gabata banga nigo babere bakwiguri muswa engana yabere kubeka abamenyi abange bensemo ya Nairobi bare no bwoba yemaga ewiki yatatu arochenga nigo gas eyamwe abetege gutuboka engana yabetege kwirera ensemo eri embakasi ekiwande ekemo geotebekana ngia kitabu bwato gwanjerwa ekere gasi yabete gutubokasi kiwande ekyo egalia yanya sigalia abolete egasi eyu egabaga gutubokasi kiwande ekyo emaitengana yabete kugira abantu abange gosiria magimabo nabo igabange utigiro chingo machindi nazigo ni wikira bono igabantu babwate obwoba bado nga naendera apase gutuboka nabo kumanya no obwo mete negasi ne mochando ande kukolengana na echibicha chitu aroche no naye nabokobwa autoro mondoko kegero monta bete ka record na mutu aroche omuliro ani nebintu bitora chi movie jakora se ensemo chi movie koranga omuliro gutuboka ensi abage kuyani ikintu tari kwegena ngankia bete asigo nabo egetambukiro etakirikiru kya bwango nekwene kinga nkore mibara abantu bali ande kwene kingo be county ya Nairobi mbaigeta sense mo area eri kwene kinga barentiro mulemba sense merikegera abantu balinge na wasi mono bakegera bagake gikurugo cyasi gitasinike abanyanyembo erinde mbaigeta ali bagateba bono rinde babekire ebitango biri bikwene kinga abantu bali batikatali mbamanyete asi enchira iyo mulembe nabo igo okwene kinga mochando ikirigo chikotubuka nande kolenda abantu bagenda tekobulirwa kunganya kora sense meyo nende bunere biyana abantu mbasire banganye kora se chinsemo chiri
bagende ase are agaya asa are safe asa yani utarine omenyeta no morembe kabisa ase gazeti ya Daily Nation mwancho muri muna butambe nere gazeti ngocha na koletera ye masa ye mabono ingana li mwamu gose emolekerete amangana li eto bolito negati yabone nga ekoboli nga ngaji ebipande bire kwikaboniga asomo nube kenyamole ruba boletiri boli eryo nga where are IDs ebipande nga ibire kolengana ne gazeti atenga nigo yabeire omochando monene ekero monto gochikokora oko replace ege bande kiri kero chikokibwateria kabera ndakonya yasirire nigo ekoche yabo mochando monene nabo igo ase abantu bali bakubwate bibande boniga nigo yabeira aba akongokonyore bibande ebyo ase kiri nigo bono ngekwira chinga kichinyinge korenta goseko gosoki gepande kyo ase ejabeire getamero ngani go chimashini chisaregete nabo igo amasaka gose bintu biri go print ebipande ebyo bitaiyo egati yande amange nabo igo nigo aronyana abaro kiwa bali bakora mangana ose bakora tichi secondary bakaswase university yababeira akonguno nyamba ko ikira morobiri gose konyora bakonye kurwase omorobiri rio help asengencho batabwati ebipande ikono mochando ogaseine koko okororekana asense yeto ya Kenya ayo manchu muri oigo trasome asobikiremo ikatureka CPG ya gatano nomo na gatano na kabere nabo igo CPG yo nige murekerete eyentangane nigo bona murekerete ngaki abamanye babwate amabori igoro yo bwagachibwe chinyombe chamagori ainse gose amagori amake babwate amabori atano nabere na ramabori abamanyi bono bakali kwebole igoro yo bwagachi bwe chinyomba chamagori amake asense ya Kenya ase bono riboli ritangane ngaki ubwaso kikibole ase chibese chiga chikoruigwa n'abakenya gose ase chibesa chiricha echo mwaka financial year ase mwaka 2023 2024 2025 chibese echo mbwaso kikibolo chibekire ase obwagachi bwe chinyomba echo choko agachwa endaba Kenya bachikora samagolesi ari boli lya kabere nigo ngaki konye emenganye kerororo y'abantu bakokonyora chinyombeche nande mbabete bakoruchi besecho meta maboli amayasana emenganye nero gose chinchiranchiro abantu bali batari ko akanira nyombechi boniga bachikonyora chinyombecho neliboli kyagera atali bakenya bonsi bagwakanira ande liboli abeli nena kigima nelinga abakenya bagwakanira bali bakona babwate meshara ino muntu oli obwate biasara erengwa kanali shibese chinyumba umuntu oli okora asensemo ya mujengo muntu oli okora asensemo ya boda boda erengwa kanali chinyumba pesa chinyumba mati neliboli wande tokonya kweboli ande kibakubona kinga kibono abantu bali batali emenganye ya tichiru onde tacha ko irari bakari abantu omete bali bakoruchi besa boniga tutebo naye job obego koru na Abigael tari koru besa anda ke Abigael na bwate tutebe njinjira nyasaramo sisini anyore chibesa era endelio kana kugure nyumba era konyeta matuka ya mai gatanya koru aye konya koru wole kwarule lakini bona turaisani bakecho kugure nyomberi lakini Abigail tari gwakanira nyombeje ko bakonye tari ase epiro bagote ase mirimo elio gwakanu ne serikali emanyete ase kona shokoro lakini onyorire chinchira onyorire besa yaye wetra sobole miwoni die bitumbi ya chikuni emia yamo aenda gari agore nyombeje dioka abumate abuno botanta no ekyagira amaboli nara ibabuku mbaro ranyole bado bala semero murakini batari gwakana lakini bwati chibesa ara especially no ranyole busina abonchoria usaba ntombari bakole obwati ani amanyantenge abali migete kyagira eren chibesa china bagwa foda kwenda goli no ni chirumusana
kene kwa biru wakana nkenke chibesira kolema mathina bora bitokora nyombe y'umuntu bachibesa ndakwe igere iyuniga timenganye bwene te kusticho maite go ticho kabisa nabo igoni go bakobole ngaki chinyo chibesa chiri chibekire kolengana ne chinyumba chiri abantu batagete inchisaine gose chire chinke bono amete kire nyumba ne bwate mbali baganeti chirumwinye chirumise to ibere ayemo erumo bedisita yani bono iko amaboli nara bakubori ngaki nchisaine chibesa chiri chikobeko ase chinyumba ao nchisaine nabo iko ase chinchira choko ene kinga chika chibesa echo chichika counties nabo iko kwasi okena kichigo tumekwa aine gati ya mobori ari agandete kubori bwa nabamanyi asenseme yo ya echi yo bwagachi bechinyumba cha magori ainse nabo iko libori ya gatano ni gori kubori ngaki maiga ngakichi au kona chokwe bango kwa bako tukutirwale na kiego chiko kogendera libono obwagachi obiga bwechinyumba nabo igo obotumeke gose ingaki ego chikorenta mo chando kyora chikocha maiga ya chinyumba bwebangeri ko gotugutirwale kyagere bango njaba kai gotugutirana ne serikali yani kigambiro igatenga rende ngabono rende ge maminche yeri chiko yani noroshinga yani amaswali gara mange ikyagera ngantu are kigambiro gateneni gatenga bono ko amorobero yo turatenena kabisa yani amabori agasa ngayibono ngakiego chikukenderera amorobero chikukenderera konyese ekigambiro yatete ngarende uratenena abantu mbabasakona edineri bori yeserikali gwateri chiwe kyarata banga barabuka bagenda kwagacha ikabagenda kwagacha ganga no embono muchugwitwa lichiko igasense mu yeserikali barundo chinga mbara nyegeriwa nsemu yabo mbara bakonyegeriwa kurende nebone tabasikike gambiro okay mwanchumurire aini kati ya mabori ariyebona gase ne kobori wanabamanye asensemo ya mangana yechinyumba togoskabosio ase gazeti ya The Standard ngatanga experts swarm of butterflies not a bad omen, just a mere migration de banga okunganya kwebigwankwa tali ekyorokere kya mangana amabe arachigocha kolende nokunganya wa kawaida ikiagera abantu bali babiri bakorokana ase anene mono ase chinsemo chorogongo rwa Mount Kenya bale no bwo basengenja sabo amatuka bwango yeni babiri bakore bigwanko bikunganya so bunge naende ndo chinga asensemo iyo mugako yo mu njuri chake ni gaute yabanga okunganya oko asama tukakale ni kwalenge kubwazira ni kunanga no gonchulia kweli ani baute yabanga okunganya kwebwanko ni kwa kabere anene mono chinga kichiamei mutinyu mei na ochi around mutinyi ogatuto mutinyu kan lakini bono ni bare bwanke bya chiri chinga kichiabwango mono kubwo buna banalete asebo ikondo chensemo yeturetia bagakorwa se county ya Muranga omonyakero gobo ni gate banga nigo ekero bakore bwanko bine bikunganya nigo bakwamba kurigere buna nigo ere nga nekyorekere kyamangana amabe go chigocha disasters kolene no nigo nigaba manyi ebinto nchokana ine osibo bwato manyi igoro yogonjolia kwelire batabanga ikinendo ya kawaida nengane ndo ayo kwa chinza chia mambi igoro yebintu bitokora kana batabanga agente ke kyoro kare linke gendongiri kali gocha encharango chire bono yamba tebi omete abo banimbo arengo kwa kurkale wona igotari bono bwachaka igaba kurumba manyete ebi wa kwambe bwate meaning yabo ebi ba ngakiba amagonga nabwate meaning ya amasonga nabwate okonya chinsano ko chinyinge manyanga bano gosenembure ko genda gosenembure gochi yani ibintu mbi kirege ntuki abwate meaning yae kabisa nabo iko tukirana se gazeti ya kabere ya Nation page ya kabere mwanchumuri ni gobono emorekerete igoro ya okoni wa
kwa omosubati oyo bakobete kagoitwa achinsemo chiri charo isambu rita waeni bono nigo aenetiwe abugoro ase enkai yabo Makueni ime ya Mukimwani village Makueni county ase bono abanyanyimbo babegete batingeti oborendi ase ensemeyo nigo abantu bali gose abamate bangebo kana banchiretwe goika ase amatanga ayo ase abantu abange basikiretwe aisiko nabo igo abanyanyimbo nigo baenegeti nga oborendi bwabaire bogotingwa ase chinsemo echo mwancho murigeria nigo mosubati rita waini abetekago akonyolekana gakwete nabigo omubiro ye gubekwa ase ensemo ye ubi ase chinsemo chiri charo isambu kasarani me county ya Nairobi ase bono alenge usi alenge chibicha chimbe amakweri amaroro jobo no yabeteka gosira amakweri amaroro sana yemwete no mworo kiwolinge we university ya JKUAT bono linde lakini nde kanyolekana nga abasari ambaroro babete bakwira omobe yani bakwire egetambo kirgo koira obugima bwaye yani eboro bwalinge asensemeri mwanchu murigire bona beteka ko eniwa rituko ryegoro nabigo asensemo eyo yepeje yo niko bege muri kritikoro ego se ukwane go yamana yo chuwakanira chibesa gwetera ase omutandao bwekerero o izitisen obono kolengana no mu CS macho kwa gotenga ogwakano kugwe chibesa gwetera ase omorobero yo obwekerero nigorachi kolenta obwasoku obwakana chibesa ase chiskuru bono tengani gobono ego chikobeka teneni bono bintu bibi chikobiseka weke chikobeka teneni nabo obwasoku igoryo chiskuru buna baroko bago chiwakana chiskuru nabo igo atenga chi abuna gwakana chibesa chawo iga yegwetraso omorobiro yo ni gobono okonyora ego sichire kodi chawo chibekirange neba kokugani Gusii neba ko tegete obokonyi yani igo bono go chikobanga aye nebo no ra se recording anu akanete chibesa tori go chigote banga bono gosanda ke network nyabe tege go sumbwa ihaya bago chikwene kinga emerobere yo ya ikani asenchira ya obo roro kegima nabo igo ase watenga uno obuna wakana iga ya rolekana galia ase eskuru nga kwarule chibesa chiao edio bono ogendere na masomo aho nabo igo watenga osenga niga abantu bandi batenga ase morobiro yo nawo mete okorigeria kabisa oikorigeria ase erisorimi ponyora kwa bikire nambe ngomete chikondi nchirogora ewo ekera na job admission yawo nile kwa school tutabigo sekondi yo nero go chikutumika wakana bono ntamanyenga FEB lera chikobeyemo lakini bono ne code ekobe tofauti Mete marieta bono wiko tuale job tuale meri tuale DORCAS tuale Abigael bono wika baba ene kinga nandi tutebe go sine school ngao wika babeke ekimanyireri kyo kore go yani ekanamba gete okoro kingaya gwakanire nali mwalimu akwendo batanga ko aya namba 10 ulika namba 10 yacha job mangi yani enjire ngabuneyo era chikoro kinga alinde amomorobiro yubo gwakanebesa akorireki oikira ni lakini rinde onye abantu mbali bakora ububi bwa semitandao stukorora zumule kinyamulero hackers kabisa nonyo lethinga kinero babete bagosoa ase system ya e-citizen aende bakakora bakatubanyemero mpesa karate nali tukuligima ono ekere school fees yakobekwa abo ndonkwibulinga system ene bwate umutandao yuno bwate obulindi boisaine erinde abantu bunabo abayibatu bunabo atabe bakoso ekiagera bakoso mali onchura nebintu tokonyoranga chibesinge chiasirire mete bonabo abo nyole serikali ndake yabikire mirobiri kwene kinga mochando itirigo chikutuboka kiagera mete kreba bayikaransire bakabanchiranire banchiranire nga bono tiga morobiro yogendere motu gosochu motu igo barari gereri kabisa baine kirenga
bachakire yani oborindi batingire mwetera kini ara sensemeyo una wakwana bo paka tocho koene kinga oborindi gosembororo ekyagera abo ibori bose wakane besa nande esirense iga abere serikali egetiro ekereta amabori amange mwete ntwituganeti ebese jwirindu na kyabange babatebere tari ko chikorenta obotutukana tari ko chikorenta nabanyane emenganye rente ase chibesa chiko chikosokera obo kurumi ase twaro chaba seneta bagoteba egati aba seneta bandi batenga ya moroberi ojo ochire bwango mono onyina abakenya mbara abolibwa base moroberi public participation bakenya mbara abolibwa ase kombale no bwabangana bwandake omochando chikoba Mwichandora chikoba sense meyo yeyo wakana chibesa wetera ase omutandao. Tukoskabusia si gazeti ya The Standard page ya katani gatebanga EACC to probe country's 11 trillion debt. Nigo ekiombe gekuruania obukurumi na boigo gekoene kinga abantu nko twara bare chimbwa chingiya yatebanga mbachibono gukora obotukire no komanyanga ngakikibesa ense ya Kenya bete ukabesa chiri trillion 10 cyabete kigutumika sabona gababwate amabolinga na kia serikali erebono geti yaberege gokinia rideni aze chibesa trillion 2 nuguta inye trillion 2 nugutanya ne chibesa nyinge kegima aseba kunya kwibulia maswali ya mange akicyabere kigutumikwa maite serikali tirakora matuko manga bisi kato na mwaka orebono yo kabere bono bashagete lakini rende ngakicibasi ko bakikukina asekerengo ya trillion 2 nugutainye maite ne liswali nene bakonya kwebolo mete asensema ya madeni abatorochenga na baba serikali gotebanga ya kanira madeni bado ntrochenga madeni nara kunya gocha ama NP kiagara ndochenga serikali oni gatebanga intuye tutegemea bunense cyake lakini bono ense mwendo gukorigereria nigo bono iga edeni babere baukinya trillion 2 nugutainya asiga na mabori ya manene na ende tutete bakoro botukibwo imekigima ene domanye chibesechi ngayichiete kiranya cyatume kirubiya nabayeko ba egento ekia. Okay, ase page ya gatatu mwancho murireria nigone murigerete igoro inakia abanyanyembo wetani emeye mobono baguchigo kona chirwekina ase obo koralibo ase obo sari ase bono nere olinga mo former police David Mwongera bono chuma ya eta nigobono abaka gusibwa ekesibo keme aka 15 ase okonyorekana limo chori okumoita omusubati ojomo miaka 24 bono ase abo chinsemo chama chengo imeye county ya Nairobi ase bono agochi gosibwa ase egesibo achugosibwa egesibo ke miaka gose akumeretwe egesibo ke miaka 15 ase ekigambiro ekinene bono Judge Daniel Ogembo bono atetenga ine mukagerwa ojibono manyakene nga Hamed Majid bona go chikobera ase egesibo ekyo ara chigosibo egesibo ke myaka 15 ase abasirari gose asabanyanyembo bande bagendete kusibara chikogenda konachirwa ebintu nabagukumerwa asikirini go gwetani abantu eribweye mochi misano nebere na 50 nebere na 5 bere babegete ebina ase ensemo ya ipoa ase kyombekeri kya korigeria obwene bwamwanya bantu nabayigo kwegerera kuse kyukorigeria amamochi y'abanyanyimbo ipoa ase bono bagochi korigeria kabisa abantu abu eribweye mochi misano nebere na 50 nebere na 5 babere banyorire obwene bwabo ekyagera bayikiri abayikiri amaramishi asibale asekyombekike aipoa asebono abanyanyimbo bagendete gochi koringorigwa abande barase ebigambiro ko unenkibwa nabayigo abande bagasine ko kumerwa ase bigambiro eme ya enseto ya Kenya bono ase
asemos ne oyebono kumiretunere bono umaikana Nicholas Musioka Musau bono korese ensemo ya Nakuru se Nakuru lokot bono chitariki 15 na ibere na bono ni gabetega ko kago na chirweki na ase oita abantu babere achinsemo cha Nakuru lewetu ase night club motinyo 12 omwaka oita ni kati y'abanyanyimbo bari bono mete banyorekana na mamocho bono barachigo ko imukirwa igetambokero egetindikeri chiko ase bono gwetani emi eyemo bono nigo bawochi ego kunachirwa ebina atugusiko mutwe sepeji ya kana nigo bono ense ya Kenya amone enseri ya Poland itukoligoro ya begete esa yo wanchirana yogochi ko chiko ko sira samagana yensemo yobolimi amo nensemo yebango asitoroche omo raiwense ya Poland oi abeteka wika ase ense ya Kenya alitukoria Jumatatu obotuko alitukoria Jumapili botuko asitukoligoro aigete asamagacho State House asabona beteka kwaligana nigo no murai wense Dr. William Ruto asabona babegete esai yo wanchane go chigosira amangana iya awolemi amo no kwanekinga naki ebango ego chigokeane oibono omo rai go sewense yo ya Poland uyo mekanenga Anges Duda nigo bono babegete emo yoko igwana igoro yogo chigosira na kubwatirana okenya ebirengo ya obolemi ase enseto ya Kenya voigo tuskabusio ase gazeti ya The Standard nigo chinse mubuse chikampuni chitenenerete abakori emerimo anana mali bali bakora obolendi nigo bono babiri bako yikele bose babiri bagukana ogochiga kwa bete kukurwe kunga bagwakana abantu abakori emerimo babo chibesa emerongo chiribu emerongo etato and that is to watch many bakanu chiri babiri batabanga ogochiko kuni gokolema mincha yasereka kodema minche elichiko ndipo igense mi abarochinga mbabete bagoswana niwa ekero okona chukwari kobeko ensemo yenduskabusio ase gazeti ya The Standard nigo ase gazeti ya gatano na gatatu tebanga the solid vow we will not subject our daughters to FGM survivors promise nigo egati abantu bali babere bagwetera ogosarwa kwikinyaruka ose kwabasubati asenge Nyanchama komu ali babete bagwetera abange babo nigo babere bagwesokia na otebanga ntubono ntori go chugwanjira nabana baitu bachigosarwa nabo igo nigeko bagekurwa omubaro bw'abantu baenderete gwetera ogosarwa asenseito ya Kenya nabo igo ase ensengima ase wikera bono iga abanyaruka n'abasubati chimilioni chimia ibere babere bagwetera ogosarwa ime ase egati omwaka bw'ekibubere na 15 goikera omwaka w'ekibubere n'emirongo 3 abana 68 abana n'abasuba 68 million bakagere bose bali ase akongo at risk yogo chikosarwa ase goikera omwaka oyu asigo egati yechi county chabe chikorokananga nigo chibwate gosarwa kwikinyaruka ase karingo kigoro ne county ya Mandera Garissa Wajir Marsabit ni chigati yechi county charokanirenga nigo chibwate okina wosarwa kwa bana kinyaruka aye DORCAS inkyo koranga kigendrete kogera nonyanga abantu batebi wobo ubobe gosarwa kinyaruka ngigendrete abange bagendrete gosara abana babo Mete bagenete gekoro. Bagenete gekoro sana. Asebono bagenete kotigana negekoro. Yani tali ebimira mbire bikoro bibone byayitrune chinga kibone togotigwa abantu bono batarerete bado bantu mbale batatageti kosuka motwe. Batatiko kumanya ninkigeko kera. Ngane yego kanu ego gikerwa borro. Batete gotigara asibanyole tu asiba no batete gotigara kabisa enda singi njo muntu akonyoranga aeterete te mwana onenere wikaitira
ono metine ngane nkongu sana kuri ndi giko ngomoyo mbaro baeterete lakini bono batebanga ntundo taiti abaito bagenda na kingazeti ya The Standard bono gatosominga aigweterete no maito bugweterete na mbe maito amakungu enderete gwetera na kingotebera bono iga munyaruka elinde koba omusubati ikegero maite ririkale ikemanyeririe kenene gyoko bumusubati no gwetero gosarwa rero umwana naboko musomi abo musubati uracha gukonya ekinyoro kiawo umwana uyu ramusara alafu onyolenga osokire igo gokonyire mwete makongunale awochana no gosarwa bono nere biya abaiboli baigwobo ani abaiboli baigwobo semi kabisa ningege kogeranga ai serikali gose abantu bonsi bakubotera na gukana amangana yo gosara umwana umunyaruka mwancu murigere ainere ngambo turachi kutwara no mogeno ito kerara ikega ase studio oyo manyikana mere momanye eri arato detebinga inga kimero beri kibabekire kwene kinga awase binyoro byonsi bakurira amangana yo gosara omwana omunyaruka ase tukoria rero lire rituko ri nene ase ensengima yo kwene kinga ngukwa tole amangana yo gosara abana abanyaruka nabo igo nganchire ngo charale wikase page ya 10 ase bono nere emulikirite igoro yo munyene ye amangana ye gasi gasi ensemeri gasi yabage kulipuka munyene bono nabetege gakwe irawika ase egetasini kyabanyanyimbo litukori igoro ase bono airetere biko omunyene nigo bateba kolengana no munyanyimbo agosagoteba original commander we county ya Nyamira Adamson Bungei agotebanga nigo omunyene ojojo we gasi yo ere ase ose etanchiri ere mamenjenyeri chiko ase ensemeri ya muradi embakasi ale nande omonyene we gasi ende ere ase yalenga ase ensemo ya Laikipia East ase bone yo yabeteke gosekwa nande nero monyene egasi yabeteke gotubuka na goita abantu batano nomo na bande gotigara ne chingoma ase bono botukibogendete kuma gokolekana ase bono abo bisabo batanga the Maxis na Nyuki Energy and the Maxis na Nairobi Energy bono nego echire omonyene chi company yo niga agency yete ya Dedos Petroleum Limited ase bono Mr. Dediki Kimati nere ole omonyene egasi yubono etanchiri ase nonyene abamenyi benseme yubakale koraramekanga nigaberega ko ba onari gasi etaichiri okoira amatuka make yaba yaera nabo igo babere bakorana mika igoro ye gasi eyo era senseme yo saba tebabuna nigera era saa kongo babegeta magima basa kongo asikeri no nyani tukuri koromba bete bako otyoka yani edio kiriri gasi ya bete digo tyoka ensemeyu asibano bagitege kurugucha se egeta seni kebanyanyimbo eri konyora abokonya sabanyanyimbo bageta sensemeyu na koene kinga batorire ogo se koene kinga mochando onde torigo chigotokea asensemeyu ekegera bamenye bensemo eri mbabete no bwo basana ngana bona ndo rondora abasogoto bakagose egento bano kerete bakake kura tegochi ase abanyanyimbo kwene kinga baba konyire mapema nonyoro che joburi tukeriri aramisi ekeria eta mbabete bako ake kurugochi asaba nyene egasi bakate yaya toigule limisu ri gasi riembeo ye gasi kurumugasi chinge sanani lakini banyene bali mbachi kokora kende mbachi kemuke getambo kiro kende bono paka omochando buno yo chitoko banyoro mukongo sana ne ngana bono abantu ababe maiso sekeria serikali egere tokora obo tuki na boigo gotenga nigerachi kwemukeria egetambo kiro olura nyakane neri mocho iria storo cho manyane ndo itukoreka na beteka weko baderi kikimati kuika ase semo ya banyanyimbo eribono lindachi asibona abeteka koringoliwa na kwaerera linde asinchera yobwime nebo enreteboni gitambukero keirwe irinde connecting ngana bonete ikokoreka na since ityo Kenya
ande tigebe ngane omwalio asensi yetu ya Kenya tugosikabosio ase gazeti ya The Standard EPJ kominigo egotebanga MCK Sioux State Entertainment Joint over assault of journalists nigo ekiombekerie kwegerera abakori emeremo anene mono abariki bamangana amajia MCK kyabeno bono gebwesokia elinde gosoera ase ekigambiro egati y'abantu babete bagoswana nabose bocherera oboene obwabariki bamangana amajia anene mono aya nigabete gakoba asensemo ya Kilimani ase abanyanyimbo barenge amuna abariki bamangana amajia babete bago bali gonchukana na chinsemo ao elinde koligi kuruani abose kubwata abantu bali bagotumeka amaliogo yogotindia ashisha ase kolende ekero barenge ase emeremo yabo babete bago ochererwa naba abalendi be ba ekorukunga Ketra House Bar and Grill ase babete bako baaka na kubatika chingomba chintindi angana bono irete bono barabwo ikigwa ase kigambo chibaunse chiwikirwa ase kigambero elinde bono bachikwiru gitambukiro tali ngana ntangani tora baliki bamangana amajia bagoswananwa bakoruanigwa lakini ndo chenga ekene gitambukire kiyakira chikwene kinga twanyo robo ene boito nani ndungwete atarama konkikima kabisa obosibole boito bantu batware obosibole bakore gasi yabo nebwenerete nengana erachi kolenta obwasio kukikima asensemo yabaralia mwanchumuriria asinge nchoye biro nganchire inkorire gazeti yane gasipije komi anyore gazeti ya obwanchite ani gazeti ya Nation ase page ose ase gazeti ne amange molikirete na mange molikirete ayibonora chikwemanya ase nchira yowe mekyagira ntwe twakobate yase enchira yoko yachuta mwanchumuriyo Ndizi TV ni otabinga imya Ndizi TV ni goto kumanyia na rali ali roboli tasa magazeti asebo ikono ninche na begingo wikera abo mwali asukuligire gazeti ya The Standard kolende mwanchumuriyo TV na toto gotabya ntore ntuganye tabageni baito babe wikera na as studio ni tobeto kumanyia amange asendo chenga ensemo ya SMS ndoche umuligire cho Ndizi TV agotebanga job maangi na DORCAS show iko vizuri sana ensemo ya ye arogo Chris kurubogo sero raganga ENSAKIA tebanga kale maangi to come together was a sign of unity and love tebanga matuka kale nigo tuabwate obomo obi yake gima ndo chenga Joshua Munguru Ishmael kurunyatie ko milimani koruanyatie ko milimani Kinyonzi ENSAKIA watching live. Okay, mwanchumuriria twanchiri tosiumia sense mediende yemotumbuko tokuira nanto gendere gosoma SMS na boigo ujumbe wetera sense moye mitandao tunyari kwaligania abageni baitu ase emambi ya bono tobasosuka tobasakugenda tambe enero Ndizi TV obwansu obwo muguse. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yugweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli.
head teacher, Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukuba kiresimi asinamba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikose kwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo ilyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Esukuru yokwegelyo Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobolema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuli yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo bantire nikiumbe kiliye gikurigera y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwigirule asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko lyo korokia obwanjani ocyase bali twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit tuishi na mi. Intubu na Ndizi